Meid on kaks. Lähme pakki tooma, inni. No? Sinu rallikas auto on see või? Aha. See on liiga väike, ei ole või? Ei, tuul oli teel. Ma räägin sinust, mitte autost. See on tuul. See on mul auto. Lähme nahku. Ma ei luska liikas. See veel on. Tämä kättu käsi. Kõnni, minge jookske. Ei anna kättu sulle. Miks ma kättu pean anna? Minge jookske nüüd. Kättu! Reimond! Nii ilus ilm on ikka. Kuule, ärge haiget tehke üks siis selle. Kas te peate kohe kaklema või? Ei, see püsta. Lämme auki jätkada. Minnega jookske vennaga. Vaadake, kes kiiremini jookseb. Venna. Venna jookseb või? Sa juba alla, anna teos alla või? Jõudad. Ma jooksen ise siis. Näh. Sa oled nii kiire. Tule jookse või? Okei, no ma tulen jookse. No. Mina olen kiirem. Vaadake, et tee peale ei jookse. Kiiti taha väga video leeda. Nüüd ma saan. Kuule, ma jõua joosta nii palju. Sa oled noorem ja rohkem energiat on sul. Ma olen paks praegu. Oodake emmed ka. Ma tahan nii teha pilti. Ei, Henrik, jalgadega ei ole pingi peal. Ei, ma ei tee pilti. Jalgadega ei ole pingi peal. Sina ka. Kes see viilub siin? Kes see viilub? Kes see viilub siin? Jah. Oi, Raimond. Kes see viilub siin? Emma. Emma. Kuule, te kukute. Lähme tuome emme pakki ära või? Jaa. Saime pakki kätte. See on minu. Kommi. Tšau! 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 Oota, ma ei tii peal istuda. Miks või see? Tšau! Tšau, ma hakkan laid! See ei või, jah. Ma tegin endale koti külge aksessuari. Tõige kõiles. Mehed aitavad kasti koju viia. Üks mees. Kus sa lähed siis? Kus te lähete? Mõnes meie koju korterisse. Koju korterisse või? Emme tuleb ka ju. Emme tuleb ka ju. Ja siis lähes ma korterisse. Emme vaata. Ei lähe kui jala. Emme. Emme ei lähe kui jala. Lähme viime selle kasti koju ja siis lähme õue tagasi. Aga emme veel käib pissil ka ära. Ei, mis pissil? Ai,
pissi ja taan. Ei ole. Ei, kakada ka ei ole. Ei, mitte mingit häda ei ole emmel. Häda. Aga sul kiirabi on häda. Ei, kiirabi häda ka ei ole. Nii. Tere! Me jõudsime vahepeal koju. Ma ei saa aru, miks lapsed tahavad kogu aeg juua seda, see on nii palav. Igatahes me tulime vahepeal koju, jalga puhkama, kohvi jooma. Ma lobisin siin Maarika käle. Oi, ups. Igatahes ma sain oma pakikese kätte. Ma näitan kohe, mis siin pakki, sest ma lahti ei hakka midagi eriti võtma, aga... Siin on midagi, mitte mulle seekord. Seekord ei saa mina mitte midagi. Kummiga voodiline on siin sõike. Assi nummi, mul täega meeldivad öökulid. Siis see vist ma arvan on tekk. Ma kindel ei ole. Sõike mõnus ühelt poolt on sõike pehme ja teiselt poolt on siis selline. Issand, teate, ma olen... Võt see asi. Selle ma lasen kohe käiku. Nuudel padi. Issand jumal, kuidas ma öösel röövin mehelt patju asju ära, et igale poole toppida nüüd endal. Ja see on imetamispadi. Ma ei ole mitte kunagi sellist asja kadusutanud. Eks vaatab, kuidas olema hakkab. Iga tahes. Kristoffer sai nänni endale juurde. Ma panen siia. Tagasi. Raimond, tule ära sealt arvutest. Sa ei hakkad jälle mul postitama seal muidu. Ma ei ole lapsele mitte midagi ostanud. Mul on nädala vahetsel ostama võibolla voodi ära vaatama. Päris jäin, aga saame ostama võibolla voodi ära. Üks asi on tal olemas. Üks asi on tal olemas. Ja see on ka... Raimondis talle ei saanud. Ma asjad Raimondile. Ai, pekki. Koha näitan. Ma asjad Raimondile sellise. Aga ma ei tea, kui see kapuuts on. Ma näen kapuutsi ka. Maria. Ma ei tea, kus see kapuuts on. Issel juba. Iga tahes. Tšükke! Ai, kapuuts on siis jaoks. Oi. Tšükke nummi kombe. See on... Huppa kombe. Ma ostsin selle Raimondile mingi 70-iga, siis kui ta... Sisa ostsid. Vankri laps oli. Sisa. Ta oli vankri... Ta oli vankri laps, kui ma talle selle ostsin ja ta ei olegi seda kuidagi mäkkerdanud ega midagi. Ei, 2 euri ei maksnud. 70 maksis. Ja ta ongi olnud seda põhimõtteliselt paar kuud kasutanud vankris. Ja... See on tal olemas. See on ilin õnju minu arust. Ainult üks viga on see, et ma ei tea, mis... Kui kange see Raimondi tahke asi oli, aga... Näe. Selle peab siit poolt voodri lahti võtma ja kõik ära õmblema. Aga... Kui keegi imestas, et miks ma otsin või miks ma ütlen, et mul lastel on vaja sellised riiteid, mis kannatavad oksed, piima, kakad, pissid, siis ma ei tea, Raimond lahistas küll niimoodi, et isegi kombekal on aukses. Nii, kuulete või? Netisõltlased olete või? Ei, ma tahan... Kustikad teeme telefonis saada, no me emme tuleb siin mängida. Meil on nuti seadmete keeld, mäletate? Jaa. No näed siis. Jaa. Igatahes ikka kombekas, selle tuleb ära mõelda. Emme peab siis emme peab meile telefoni emme ka anna. Ei, ma ei anna, meil on nuti keeld teile. Ei ole nuti keeld. Igatahes.
on. Ma sõin mallukalt, sõin kurikuulsalt mallukalt, sõin sellise päeva tegikese, siis on nii hea siin hoida. Sellepärast, et meil on loomad. Loomad ja lapsed. Ja nüüd rikkuvad tiivun ära muidu. Siin on tuul segades. Normaalse inimese kapp. Ma siis koristan oma kappi ära ja siis me lähme Paide tehiserve äärde. Me eestad seal kui grillima minna, aga ma siis grillimises siia maani juba. Ja ma ütlesin, lähme niisama, et see on mingi lahe mängu väljake ja kastame elad vette ja päevitame. Ja. Ja. Ja siis ongi kõik just. Ma filmin siis sealt edasi. Me kõnnime nüüd järve äärde piknikule. Nüüd kihutame nii palju kõnnime. Mulle emmele katju. Mulle emmele katju. Kuskil meid nad ei näe. Kõik vastused leiad homsest. Hoia kinni mu käest. Me sammud seal, kus sädelevad. Kus sädelevad mäed. Siis antan siin ja siis astun maha. Segane meel, see jääb seljada. Sekundeid loen, et uus algaks kohe elu on. On seal sees, jah? Ma arvan, et seal on suured ja väikesed ja igasugused. Lähme siit selle tee, vä? Siit, vä? Ui,
Pole kene käinud siin. Noh, Raimond. Raimond, tšau! Tšau! Raimond, kes see peidab ennast? Katsume siis vett. Võibolla kaua alles siis on hea. Võibolla. Võibolla siis pole harjunud. Võibolla, vaata, kas ta on üleni korra vette ja siis äkki hakkab parem. Päris mõnus on, jah. Ma näen, et sa toonaks selle. Mina ei kohtu. Lasete liugu või? Raimond. Teed Raimond, see on alates 4-aastastele nii, et... No vaatame, kes siit august tuleb. Raimond. Uduseks kisub vahepeal. Mina ei viska niimoodi. Mängige siin emesilevad istuvad, enne. Sa võid tulla nüüd tagasi. Sinna? Teate siia või? Aga mis emme jäänud ise, et teil on käed mustad? Emme ise jäänud ise ja teil on käed nii mustad. Emme anna mulle seda. Mida sa tahad? Porgandit või? Aita. Palun. Minge kiikuma nende asjade peale siin. Sa saad ise kiigu peale Hendrik, minna. Hendrik, siin te saate kiigu peale ise minna. Tahad bluusi ära võtta või? Jalad siit. Ma ei tea, kui hea mõte on jalad siit ära võtta. Mis jah? Äkki astud midagi teravat jalga? Siin võib iga sodima asulu. Aga jookske siis siin liiva peale, nii? Raimond, kas sa süüa ei taha midagi või porgandit või paprikat? Või parankasi? Ma annan sulle ise, sul on käed nii mustal. Mis sa tahad siit? Anna mulle ka. No porgandit. Mine siis tagasi. Minge mängu väljakule. Kas mäletad, kui olime me väiksed veel? Oh, nüüd mingi kalu ka, väiksed kalu. No, kalad olid või? Ma tahtsin sellest, et sa saad oled siit. Nii taha jääbid oleski. No. No. Ära on väga märjaks teie kõigi. No. Ei, me uju, ma ei lähe, siis praegu mesi liiga püüme on. Jalgadega võib kõlistada. Jumala mõnna, jah. Ma tulen suure rauske siia ujuma ja päevitada. Aga suure kõhuga, kutelda. Kui taha me siin filmi? Ma filmi. Ma arvestan sinna auto reisikult. Ma pean jääd väiksa mängima videos. Oi! Kui tuli Raimond, ära väga märjak teene. Arvud, et see on puhas esi. Ei ole küll.
vaata kui ilus, on ilus, eks ju? Vaata kui ilus on. Oota, kui ilus on ilus kinnu või? Sulle meeldib või? Sulle käed osju või? Raimond on nii hull julge. Põe on kote. Raimond, sa oled nii vihane hing. See on nüüd siis, kui me abiellame. On nüüd siis, jah. Ei, ma ei tea, kas see on. Muidu ei tohi, või? Ei, ma arvan, muidu ei tohi ka. Oota, lähme nüüd. Raimond, miks sa sülitad? Ma arvan, nii sa oleks ka põhjus nii palju